Omorero ekebemberi nigo obwatoka bw'obotuko bw'ogokia rero chinsemo chiria chi'echiro y'amakairo eyogotoka ase ebunge ya West Mugirango ime ya Kebirigo chinsemo chiria chi'ekaunti ya Nyamira. Koreng'ana abonchorwe korwa ase ensemo eyio nigo batebire buna ogwateka kw'omorero oyio nigo koirire bono ebinto emige konyara gosareka ase ensemo eyio. Abonchorwe korwa ase echiro eyio y'amakairo ase ebunge ya West Mugirango nigo banyorire asara enene amaiga y'ogosiria chimilion chie chibesa kobwatekana n'ebinto ebinge bia bikoyia ase ensemo eyio. Nigo chingaki echi baende koboria eserekari y'ekaunti ya Nyamira Kande buna ngokora bare obotuki bwa ime komanya ekerero omorero oigwateka obotuko bw'ogokia rero ase ensemo eyio. Nonya nabo nigo bare bagoteba buna gati ebinto ebinge mberekeranigwe ase echiro eyio, okobarwa gwe chitaa chingaki chia botuko ngati y'emechando, naboigo nebinto bigendererete kobetereria koirire oboibi gokorekana, naboigo bigosegeta oboibi ase ensemo eyio. Nigo chingaki echi bagani chitaa chia botuko kobekwa ase ensemo eyio buna enchera eyemo y'okonyara goting'ia oborende ase ensemo eyio y'amakairo. Enibo yasigire eye ere enene sana gekogera abanto toramanya kera omonto ekero chiolise nero eye ere enene ebwate ebinto, na eduka nere ororo, na chimashini nchire ororo chie chiobosoni, na abande mbabegete ebiasara bike bie chibando chisirio nchire ororo ase bako ebinto ebi bia cereals bakoonia, at least chibesa chimilion echinyinge chiachire ororo, nchikoba nse ye chimilion emerongo ebere. Ase oboamate bwa etown eye, mboro mbori bobe, na obuya bore tatiga security yachakire gokea ase etown eye, goetera ase eng'encho konye nonye lights nere yagatumekire aiga yarenge enene mono, yarenge gotumeka yamureka echiro engima ase atambe sana. Yachete erima ekarima, korwa erio yakarimete omo ang'e omotienyi oria oyo noyo okabere ogendererete, na risakio riria riachagete kobora, nonya na abanto bagoitwa inchera ofio ofio, omonto agoikana gochia bwoye saa mbiri iga, kwanyora na orwanigwe inchera. Igo security te teri ngiya ase omochie o Makairo, igo yaani ntobwati security ngiya ase omochie o Makairo bono iga. Okwania gwaito nkori ng'a ng'endi ya eserekari yancha ya ecounty, etobwati siga ekoera ebinto twanyara koba togosia ntotoreti kende. Korwa ase emabu, ebinto biarenge ororo, chi'oriseri chionsi pi, kera ebinto biarenge chiduka echi chionsi pi, chimashini chiarenge oo, onde taiyo orusia nonya neyemo, nonya na eyanga onde taiyo orusia eyakobeka gochia gochia isiko tabwati nonya na egekoroto. Nigo riaye nkonyarekana ase ecounty yaito ya ya Nyamira, erinde banyare gocompensate abanto aba bare ororo, erinde babarore babakonye gaki nonya ase bakobera, gekogera abanto abange ebinto biabo ebiaye mbabwati kende gionsi.